Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Phungcham, New Canaan zangda Tangkhul khaunga tateidana Luira phanit mayonhaira. Hunphun Luira phanit khamayon eco-friendly sāra jihaira. 5th IRB wui khutlai khangaphon otshotli ngasunda mi tharuk tukkhuihaira. National Games Village Langolli lupā 58 crores zangda semkahai housing complex kathar CM Birenna tharkat kāmihaira. Leikhayang athor adada Tangkhul Express wui pao aya clear kharui ina pāmidalei, paobing meisaina nganāngarumsa. Phungcham luida phanat aya haophokta horchamri yangshik kahai traditional cultural show chitheihaira. Ranyei haokaphok chili Volunteer for Village Development, VVD Ukhrul Program Director Jubilee Kazingmeina masowo, kala Phungchamwo Wungnaongam Horamwona Chief Host sāmiya. Jubilee Kazingmeina khamatuili achālakha Vareshi kahom marāranglakha atam einala, awo ayi ngaraowui kharing kharakli kasāng khareiya reisang chonmiwui ningchut leisā phalunga kachi hāngda, phanit hi matailāk eina heiun mahat mathākhavai kasā khavāwui sokhami pokakhui atam ngasāya. Ithumna khangachā Timlon natural ecosystem mathāda haiakha ithumwui vangla kaphā ngasāra. Awo ayi ngarā khangachā Timlonli nganailāk kahai khangashik leisāya da Kazingmeina kasatsanga. Ithum khangachā arui chemicals mazingla sāsai kha aruihon heiun mathāmeikhavai da luisakli khangachei rāda corporate theimachi paimachi shichin phokhaira. Kha ithumwui phasāwui vang phākhamei traditional seed shichinkhavai, la sākaza khalei chemical har, akari, khawori hikathā hi mashichinkhavai, VVD kathāna china kasatsanga. Ayawui ranyei chili Phungchamnaobingna otrei kaphung kala thangrei khangahai chitheiya. Phungcham Luira phanit chi akhama kupsangra, chili Outer MP Dr. Lorho Fosella la rāzangra jiya. 5th IRB li khutlai khangapon otshotli ngasunda mi tharuk tukkhuihaira. Tarik 13 ngayā khutlai kasing mi thingkha shāphangā lāngda 5th IRB Imphal East li rāzangda khutlai ngapon thuikahaina. Imphal East District Police na tukkhui kahaibing chi zingkum 31 Mayangbam Binod Singh, zingkum 37 Leidantem Naoba Meitei, zingkum 37 RK Sanjay, zingkum 36 Rajkumar Rosie Singh, zingkum 21 Wangmayum Sanathoi, zingkum 19 Sunil Puntreimayum, athum saikora Imphal East wui mi serna. Athumli JMFC Imphal East li khuivālaga zimiksho shini thangwui vang police custody mihaira. Athumwui eina INSAS rifles mati, AK katak akha, SLR wui magazines khani, 9 MM ammunition wui box katenao 16 police na khuihaira. National Games Village Langolli housing complex kathar semkahai aya CM Birenna tharkat kāmihaira. Complex chi lupā 58 crores man eina semda Manipur Planning and Development Authority na manage sārāya. Chief Minister N Biren Singh na kahāng, complex chi zingkum khaniwui alungli semkupa, state li khangasung chiakha samphanghailala reikasang haksang theidalei. Complex kasem aman chi Housing and Urban Development Corporation Limited kala state sorkarna ngayarda shokngaroka. N Biren Singh na kahāng, rākhara atamli farming wui vang makachā foothills apamlila chikathā project khuikhavai ningrin leidalei. Kharar ngahong yaikatekwui makaphāla hāngsangda yaruina preserve forest li mazangkhavai CM na hānga. Housing complex kathar chi lam 2.16 acres kāda semda blocks phangāwui alungli shim shākha hangchishat leiya. Shimsakli light gauge steel frame technology shichinda Mahutwui Commissioner M Joysing na kahāng, LGSF hi eina ungkazang Manipur kathāwui vang kaphā technology na. Ranyei chili Minister Thongam Biswajit of Forest, Environment and Climate Change, Minister Govindas Konthoujam of Works, Education Minister Th Basanta Kumar Singh, kala MLAs kateila vāzanga. Chief Minister na khamatuili Langol Hills li view tower kathar semra kachila hānga. Leida khalei towers chi Lamphelpat Water Body Recreation Center vāshungkhavai cable car semsangra kachi ningrinla leidalei. Ranyeiwui thili CM Biren zangda Lamphelpat Water Bodies Rejuvenation Project wui ot mangāla vāyanga. Hunphun Luira phanit khamayonli kashap eina tangda ecosystem li masāzakhavai sāra da plastic bottle masingpaimara jihaira. 2024 Hunphun Luira Organizing Committee na Hunphun Luira khamayon Thorinchanli khare sāda eco-friendly ngākkhavai haophok haira. Ajakumwui Hunphun Luira Organizing Committee wui Secretary Kharkhui Ralengna chānpao mikashokli kahāng, Phanit khamayon apam Ukhrul alungtangli khalei Mission Ground li border free zone ngasāra. Plastic bottle mashichinla tara mangkhavai akhong rungmira kala phanit rākazangbingna ichichāwui bottle singda mangshap darkar theikhuipaira. Sāda khalei hi single use plastic suida khavai kasāna. Phanit chili waste management mathālāk eina sākhavai ngarānhaira. Phanit khamayon chili matailāk eina kashak kazā khayoli plastic waste akhala maleiki kaji sāhaokida stall bingna plastic maningla paper cups, plates kala ngaleili parkapai biodegradable materials singkhavai kasathaira. Phaikar hi teolala eco-friendly initiative hi naoda sākazā maleilākla environment wui kaphā ngasāki kaji Hunphun Luiramang maningla ngashan phanit kateilila shurkapai khamathā zatkhana haophok kachithei ngasāya. Hunphun Luira phanit aya awungana luithuimida aja ngareo ngahān haophokra. Ajawui ranyeili Ukhrulwui former MLA Alfred Kanngam Arthur na maso sāda zangra. New Canaan wui 61 kakashung Luira phanit mayonhaira. Phanit khamayon chili Indigenous Peoples Forum wui President Wungnao Shang Kasarna maso sāda vāzanga. Ashang Kasarna khamatuili Tangkhul ngalei khangazan kala mahak kasang hi kathānabingna mathān katheiwui eina kharāna jihaira. Kathānabingna matuiran makhamatui, sāran makasāwui vang Tangkhul ngaleili kachipatna da Kasarna hānga. MLA bingna yaruiwui vang pingmeida ot sāmikhavai Ashang Kasarna ngakaohaira. Kala yaruina kathāna kakapangli lanmangli ngahom kahai vang Tangkhul ngalei khangachei makhuirā khararna kajila Kasarna hāngsanga. Kathem thangkhamei ngareo kathei shokakha katom theikhavai kasatsangda kakatomna khayuimei khayā khuikharāna da Ashangna hānga. Mayonda khalei Luira phanit kala Luingaini phanit hi hakmei reisangmeida mayonkhavai Tangkhul Naga Longwui kathānabingli kasathaira. Manipurwui vang Samajik Adhikarita Shivir Imphal li tharkat kamihaira. Ranye Social Welfare Department wui office li khuikāda Minister of Social Justice and Empowerment Dr. Virendra Kumar la online eina zanga. Manipur Social Welfare Minister H Dingo Singh na khamatuili state eina centre sorkarna social inclusivity wui vang sāda khalei hāngsanga. State Government Commissioner for Persons with Disabilities kala Directors of Social Welfare Ngangom Uttam Singh la zangda marginalized sections wui vang Samajik Adhikarita Shivir kathā program khami hi phālāka da hānga. Samajik Adhikarita Shivir hina shaikashibing kala khararnaosan senior citizens bingli khangachonla assistive devices khamina. Program chi Ministry of Social Justice and Empowerment wui ADIP eina Rashtriya Vayoshri Yojana scheme wui azingli khamina. Moreh SDPO Chingtham Anand Kumar li sākathat case zangda Manipur wui violence case tharuk National Investigation Agency, NIA na khuihaira. NIA na singkahai cases chi Tharao tarik 18 thang Meitei civilians matili Kuki militants na Ningthoukhong Khul Khunou li sākathat case la zanga. NIA na Special Court NIA Manipur li application file kasā athishurda agency china cases tharuk chi khuida FIRs tharuk re-registered sāhaira. Kala chi Ministry of Home Affairs na chizi khami athishurda kasāna. Tharao tarik 17 thang IRB post Moreh li Kuki militants na attack kasāwui case la NIA na singhaira. Otshot chili Manipur Police wui Havildar Tekalambam Salishorli naomeina kapzada thihaowa, security personnels tharukla sāzaya. Tharao tarik 17 thang Kondang Lairembiwui Indian Reserve Battalion post li attack kasā Manipur Rifles Rifleman Wangkhem Samorjit thihaowa. Police personnel khani sāzakahai otshot chiwui case la NIA na singhaira. Tharao tarik 18 thang Ningthoukhong Khul Khunou li vānao ni zangda Meitei matili sākathat case chila NIA na khuihaira. Otshot chiwui maram Bishnupur Police Station li FIR thāsanghairasai. Ngaphei tarik 1 ngayā Palace Gate li khangakap kala 1st Manipur Rifles wui North West Gate li attack kasā shoka da chiwui case Porompat Police Station eina Imphal Police Station li thāsanghai kasā chila NIA wui pāngli mikāhaira. Otshotbing chiwui judicial docket case record saikora Special Court NIA Manipur li mikhavai aja eina tangda atam miya. IOs bingnala cases bing chiwui documents, seized materials, exhibit saikora NIA wui Chief Investigating Officer li mikhavai chizamihaira. Manipur wui vang khare sāda Imphal East li MSME Technology Centre shomihaira. Centre chi Micro, Small and Medium Enterprise Union Minister Narayan Rane na online ranyeli tharkat kamiya. MSME Technology Centre chi Food Park, Nilaguti, Imphal East li shokhamina. Deputy Director MSME Technology Imphal, Sinam Yarentomba Meiteina kahāng, Ministry of Micro, Small, Medium Enterprises wui flagship program Technology Center System Program hi World Bank wui kakatom zangda Technology Centers 15 kashona. TCSP li India wui apam ngatateidali shomida lupā 2200 crore manwui project na. 15 wui ngachaili MSME Technology Center Imphal hili zangda Manipur wui vang mang maningla North East li kharing sāya. Center china aromatic and medicinal plants li ringda North East India li Center of Excellence in Aromatic and Medicinal Plants ngasā khavai kasāna. Center chi foundation stone 2016 kum shunmida Manipur na ngalei acres 5 milaga state of the art infrastructure eina sākhamina chi. Center chili administrative building, qualities assessment laboratory leira, processing kala value addition wui facilities la leira, training hall, hostel ka herbarium kui hikathā leira. Manipur kankhui khavai kapo long ngatateidana ngarumda tampak vak mass protest sāhaira. People's Alliance for Peace and Progressive Manipur, Meitei Resurgence Forum, Sekmai Apunba Village Volunteers Force, Youth for Peace and Progress, Apunba Meitei Ima Luphibing hina ngarumda kasāna. BABIM President Mayanglambam Bobby Meiteina kahāng, athumna mass protest kasā eina ngasoda shokda khalei crisis hi Kukina ringda ngarān kazakzaklaga kasāna kaji chitheikhami booklet la phongmiya. Protest kasā chi matailāk eina Kuki militants wui otsakli makhamayā phongshokda, kachāng chiko kada Kukina Manipur eina India li attack sārāhaira kaji phongshoka. Protest kasā matailāk eina Khwairamband Ima Keithel li mi thingthing kazipda Ima Keithel number 1 eina Ima Keithel number 3 shongfa la main road shokshunga. Athumna protest kasāli Down Down Kuki Narco Terrorist, Save Manipur, Save India, Go Back Double Standard Assam Rifles, We Want Peace hikathā hi ngavao chitheiya. Bobbyna kahāng, Kukina Kukiland semra kaji ningrin eina Manipur wui ngalei ashiwuina da sāda khalei chi India leiha katar eina ngaraichai. Kukina sāda khalei chi India wui territorial integrity li threaten kasā kala Manipur sovereignty li makashur otsakna da hānga. Manipur wui mibingli mangakmi kharor sorkarlila protest kasānaobing china condemn kasā phongshoka. Myanmar wui eina India shong rākazang UNLF-K cadre akhali 24 Assam Rifles na tukkakhui kasom Khullen Police Station li misanga kaji pao chi mamashungmana da UNLF-K na shokhaira. Mi chi achahon tarik 13 thang ngathor pung 11:30 shikhali tukkakhuina. UNLF-K cadre chi L Rishikanta Singh hoda zingkum 18 nao Bishnupur wui mina. Kha pao chi mamashungmana, Assam Rifles na semkakhuina da UNLF-K na shoka. Shokhan, Secretary of Publicity, Central Committee of the Koireng led UNLF-K group na chānphor kashokli kahāng, UNLF-K wui mi naomei thiruna khamā zulaga tukkhuiya kaji hi armed group wui aming sakshi khavai kasāna. Rishikanta Singh wui maramva Assam Rifles kala Indian Intelligence na theiping kahaina. Rishikanta hi khi revolutionary group wui eina ot sā, ana khiwui vang kasom Khullen vak khavā, kala kathāda sāzahao kaji theilala, UNLF-K wui aming sakshi khavai, makhamashung pao ngayao khavai kasāna da group china hānga. Pakistan sorkar kathar kasemli former Pakistan President Asif Ali Zardari li Prime Minister kapangsang haora jidalei. Pakistan wui leading parties, Pakistan People's Party eina Nawaz Sharif shi Pakistan Muslim League Nawaz na ngashikta sorkar semra jihaira. Former Premier Nawaz Sharif wui agato Shahbaz Sharif li PM ngasā ngasakra kaji paola achahon thang shokhairasai. Sorkar semkhavai party akhana 265 contested seats wuili 13 khuiphalungki kajina. Election Commission of Pakistan na mikashok final khangahot athishurda Imran Khan shina kakatom independents na seat 264 wuili 101 yui, chiwui thili Nawaz Sharif shi PML-N na 75 seats kala Pakistan People's Party na seats 54, Muttahida Qaumi Movement Pakistan na 17 samphanga. PPP eina PML-N li ngashikta coalition kathar chili MQM-P, PML-Q, IPP kala PAP li zangra jiya. PPP wui Asif Ali Zardari hi former PM Benazir Bhutto wui gaharana. Aruihon ana ngashikta khalei Nawaz Sharif eina Shehbaz Sharif li mangasola rāhairasai. Sharif shi mainaonina ali sāthat khavai sāya da 2017 kum Zardari na phenkahai leiya. Latluida ajawui khamataiya paobing. Phungcham, New Canaan zangda Tangkhul kha ngatateidana Luira phanit mayonhaira. Hunphun Luira phanit khamayon eco-friendly sāra jihaira. 5th IRB wui khutlai khangapon otshotli ngasunda mi tharuk tukkhuihaira. National Games Village Langolli lupā 58 crore zangda semkahai housing complex kathar CM Birenna tharkat kāmihaira. Ajawui pao hili ngachanghaira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā zimiksho sāserranu.